USAID ho UNICEF apoiu ekipamentu ba Ministériu Saúde. Serimónia entrega apoiu ekipamentus ba Ministériu Saúde ne'e hala'o iha resintu SAMES Dili, segunda loron 24 fulan Outubru tinan 2022. Enkarregadu negósiu Embaixadór Estadus Unidus Amérika, Tom Daley, iha nia diskursu hateten, kontribuisaun ne'e husi Estadus Unidus Amérika hodi ajuda Timor-Leste responde ba COVID-19 no reforsa seguransa saúde iha tempu naruk. Ekipamentu sira-ne'e sei ajuda sentru saúde iha munisípiu lima atu hadi'a kualidade bee, saneamentu, ijiene, halo prevensaun no kontrolu ba infesaun. Iha kontribuisaun ne'e marka tan istória ida iha kompromisu parseiru ho Timor-Leste hodi mellora rezultadu saúde ba povu Timor-Leste. Dezde pandemia ne'e hahú, Estadus Unidus Amérika fornese ona vasina Pfizer hamutuk rihun 200 resin, ho osan dólares amerikanu millaun 7.4 resin. Kontribuisaun ne'e posibilita husi Estadus Unidus Amérika hodi ajuda Timor-Leste responde ba COVID-19 no reforsa seguransa saúde ba tempu naruk. It will help community health centers in five municipalities improve water, sanitation, and hygiene, and infection prevention and control. Ida-ne'e sei ajuda sentru saúde komunitáriu sira iha munisípiu lima atu hadi'a kualidade bee, saneamentu no ijiene, no halo prevensaun no kontrolu ba infesaun. This contribution marks another milestone in our commitment to partnering with Timor-Leste to improve health outcomes for the Timorese people. Kontribuisaun ida-ne'e marka momentu istóriku ida tan iha ami-nia kompromisu hodi halo parseria ho Timor-Leste ho objetivu mellora rezultadu saúde ba povu Timor-Leste. Since the beginning of the pandemic, the United States provided over 200,000 safe and effective Pfizer vaccines and more than $7.4 million in critical supplies and assistance to Timor-Leste. Dezde pandemia ne'e hahú, Estadus Unidus Amérika fornese ona vasina Pfizer ne'ebé seguru no efikás, hamutuk rihun 200 resin, no osan dólar amerikanu millaun 7.4 resin, iha fornesimentu no asisténsia krítika ba Timor-Leste. Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo mós hateten, iha loron 19 fulan Novembru semana oin, Timor-Leste sei termina ninia medidas esensiais ne'ebé mak Parlamentu ou Estadu fó hela. Aleinde ne'e hatudu Timor-Leste sei iha pandemia COVID-19 nia laran, maske ema menus no la mate, konsidera nafatin moras ne'e nafatin iha. Tanba ne'e medida esensiais ne'ebé mak iha tuir dekretu-lei oras ne'e sei válidu hela to'o loron 19 fulan Novembru. Nian remata ona, maibé ita sei iha nafatin apoiu husi ita-nia parseiru sira. Ko'alia kona-ba oxygen concentrator ne'ebé mak iha, ko'alia kona-ba PPE, dala ruma orsida ita-nia média sira husu, será que COVID-19 ne'e sei, nia númeru sei aas ka oinsá? Hakarak atu partilla mós ho ita-boot sira katak dia 19 de novembro, semana oin mai, ita sei termina ita-nia medidas esesionais ne'ebé mak Parlamentu ou Estadu ne'e fó hela ba ita. Atu hatudu katak ita sei iha pandemia COVID-19 nia laran. Maski númeru ne'e komesa menus, ema la mate, maibé ita nafatin konsidera moras sira-ne'e hamutuk ho ita. I tan ne'e, medidas esesionais ne'ebé mak iha, tuir dekretu-lei ne'ebé mak iha, oras ne'e sei válidu hela to'o 19 de novembro. Partisipa iha distribuisaun ekipamentus ne'e Diretór Ezekutivu SAMES Santana Martins, staf SAMES Diretór Anas Ipe, no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.